Xib fwb, txaus ntshai dhau, yuav li cas li os, yuav li cas li kuv thiaj rov qab nkag tau rau kuv lub cev, xib fwb, txaus ntshai dhau li lawm. Tsis txhob ntshai, koj tsis rov qab txawm koj tsab khawv koob puas tas ces nkag rau koj lub cev tau lawm los mas. Ua li ntawd los xib fwb, yog li ntawd ces kuv rov qab nkag rau kuv lub cev tso, txaus ntshai dhau li lawm. Ua xib fwb, txaus ntshai dhau li los ua rau kuv plig ya tag li, poob siab tag li. Kuv xav tias saum no ces kuv yuav ya tsis tau rov qab los na. Zoo kawg nkaus, tes txuj no yog ib tes uas zoo thiab haib kawg nkaus li ntag. Tau lawm, yog hais tias koj kawm tau kuv tes txuj lawm ces tsis txhaj lub ntau ntau, koj cia li sawv nqa koj lub pob tw khiav mus tsev tam sim no. Es yog li ntawd xib fwb, cas koj kom kuv mus tsev thiab no? Tsis txhaj dab tsi ntau ntau, kuv tias kom mus ces mus xwb. Hov, xib fwb, ua cas koj zoo li kawg lawm? Txawm yog qhov ntawm no ntag kuv thiaj li kom koj cia li mus tsev. Koj cia li mus tsev ceev ceev tam sim no tsis txhob tig saib kuv. Ua li ntawd los xib fwb, yog li ntawd ces kuv mus lawm na. Es bye bye, yes sir, ok na. Bye los. He thaum ua cas nag hmo koj puas hnov ua cas dab tsi phov cuag li ntawd twb lig lig lawm, phov cuag nram yawg ntawd rau tsev tuaj. Sim mus saib soj yawg rov qab ua dab tuaj ces peb muab nws phob kiag. Tsov tom ntawd cas ua tau tsis haib li thaub yom. Yog kawg los mas tsov tom ntawd na, wb sim mus saib soj. He, tsov tom Paj Kiab, koj puas nyob hauv tsev koj lawm na? Qhib qhov rooj tso kiag nkag mus xwb na yawg. Hov. Thaum uas cov Hmoob lawv los pom li no, ua cas yawg Paj Kiab nws twb tau tuag xyov nws tuag nws thaum twg lawm, tshuav tib pawg pob txha lawm xwb. Koj niam lawm, ntev kawg nkaus lawm tau 15 caug xya ib hlis no tsis tau mus saib kuv tus npawg puag nram li lawm, ntshe yuav tau mus saib nws ob peb hnub mam rov qab los lauj. Yog koj txiv los yog tias koj yuav mus saib nws los mus los mas, es koj tsis coj me tub ua koj los lawm los? Ho yog koj niam los tsis coj me tub mus los, coj me tub mus los, me tub laj laj mus li ces kuv mam li mus kuv lawm xwb lauj. Ua li ntawd los koj txiv, yog tias koj tau luag mus no ces koj mam mus koj, yog koj tsis tau luag ces coj me tub ua koj los lauj. Koj niam, tsis ntshai li os, kuv yeej tau luag kawg los mas kuv mam li mus kuv xwb. Ua li ntawd ces koj mam mus koj los mas. Koj niam ces mus npaj ib qho mov, kuv yuav mus saib kuv tus npawg puag tim ub ob peb hnub kuv mam los seb. Ua li ntawd los mas koj txiv. Ob npawg, ib ntus no tsis tau tuaj saib koj li lawm, koj ua dab tsi xwb na? Nyaj tseem noj qab nyob zoo li qub thiab pom. Ua yuav yawg lauj, noj qab nyob zoo qhov twg ntag. Ib ntus no ces peb lub nyuag tso no mas dab li mas dab, yawg tsis tau luag li yawg. Tawm qhov twg los yeej tsis tau luag tso tsis tso quav li, tej qaib tej npua ces ploj ib sij ploj tug ces tsis tau luag kiag li yawg, tus plig rawv xwb yawg. Ua tsis li ko thiab. Ob hnub uas thaum uas koj mus tsev kiag ntawd na, ces ua cas tau kiag hnub tom qab xwb ces lawv ib tug poj niam nyob puag nram qab zog nrad, uas yog peb tus niam ntxawm tus tub tus nyab thiab tus me nyuam na, es cia li raug tus dab ntawd tom tias ntshav liab liab ntawm lub cuab pam. Peb mus txhais tom teb mas txaus ntshai kawg li yawg. Yog muaj haib mus ko thiab ces kuv tsis tau luag tuaj saib koj li lawm npawg lauj. Seb koj puas tuaj saib kuv lwm pem zog lawm xwb, tsis tau luag tuaj saib koj li os. Ua yog npawg, yog koj tsis tau luag no los mam li tuaj saib koj puag pem zog lawm xwb lauj. Saib koj tsw lwm no zoo li no tas li xwb ces ob peb hnub koj mam tuaj tshaj kuv pem zog na, es ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lauj. Nyob ob peb hnub mam mus npawg, kuv tuaj txog xwb. Ua npawg, tsis tau luag li ces ntshe kuv yuav mus lauj. Yog koj ntshai no mus los mus los mas, mam li tuaj tshaj koj lawm xwb os. Li ntawd na npawg. Cas kuv txiv yuav mus saib kuv txiv tus npawg ntev tag mus no txawj los li. Kuv niam lawv mus pem teb de zaub npua thiab ces kuv mus rau puag tim roob tid mus txheev kuv zaj khawv koob no, tho kuv lub taub hau ya mus nrhiav noj tso los. Ib chim yuav tsaus ntuj ib tag hmo ntawd kuv mam li los. Nyob tim hav zoov tos tsaus ntuj ces tso kuv lub taub hau ya mus nrhiav noj es tsaus ntuj ntawd kuv mam li los seb zoo li cas los, sim mus ib hmos seb zoo li cas tso. Muaj dab tsi no los kuv mam li rov qab los lauj. Pais tso, nqes qab mib li lawm. Nyaj tej no tsis muaj neeg lawm thiab, zaum rau ntawm qhov no xwb lauj, qhov no thiaj ib nyuag do zog. Nyaj tsis muaj neeg pom yus lawm thiab ces zaum qhov no xwb.